an hiad úr dom héin. Tínis agus gortaí. Tá nobar baile díanta cia. Hiad úr dom héin. Tínis agus gortaí. Tá nobar baile díanta cia. An riamhfost rúnda. Tá an beagáinín díanta agam. Gur amahad a fóil. Dras jas cainte. An timpalacht. Scéal nó rán faoin ábhar sin. Píosa beag. Bhí mé gobar leis an inslú. An post dearnach a bhí agam. Tá post níos sábháilte na seagam. Ba gnáliam. Ba gráchliam. Féibre me sa ranóg timpistí agus éigeandála go dtí gur éiri me as ma fost, agus chonig me go leor tinis agus péine. Ach tá me cho fáláin le brac gan chuid is mó. Nílach ar tréitis beag orm. Ní a brisú crábhliom díobh agus nar a tinis tromchúiseach orm díobh. Jeremóli, Dr. Kraken nó Dr. Krish. Hit an tóna leogas mar rívre. Fágu ag séadú san ngóime. Fuairmuid gá lá wathan seo, do chréidte I leog. Tá sé cheirre chéim Celsius. Déir sé níos teocha. Na cheirre héasúir san éon lá bháin. Is beag athrú a bheith ann riviera na bliana. Tá cúrsaí ag éirí níos seár. Dána scríomh nó scéal a scríomh faoin timpaireacht gon chéad seachtain uile. Céf é duine tá chláraí? Céf é duine tá chláraí? Tagach an sílas a bháid mhór. Caime imimeachtain is, slán go fóil. Bí an níos lú ama a cha ar an scáileán agam. Canúint bhrá áling chomalach. An aimsir chaite. An aimsir láithreach. An aimsir áistineach. An aimsir grá láireach. nó an aimsir gná láireach, idir chuide go na líne. An chéad snáid de céadlainn. An dara ceann cheir a seachtain ina dhíe. An pleota, an leibide, an dóramán, an blocán, an tamadán.